Syalom. Di hamuna amanami, inanami, saluhut ruas ni HKBP Harapan Jaya. Sadari on i ma pesta parningotan hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus. Songon tema di hita, pangkophopon ni Jesus na paluahon. Hamu dongan sahaporseaon, na marpungu do hita sadari on di bagasta ganup marsadasada, laho marningot, mangkilalahon dohot mangkangoluhon hamamate ni Tuhan Jesus di hau pinarsilang. I ma na paluahon hita sian gomgoman ni dosa dohot sumbia ni hamatean i. Tapahohom ma rohanta, tapasada ma roha nang pingkiranta, laho mangauhon tu rohanta panaonon ni Tuhan Jesus di hau na pinarsilang i, laho mamorsan angka dosanta. Taungkap ma rohanta di Ibana, asa hita mangkilala panaononna i, humongkop hita, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na manompa langit dohot tano on, tapungka ma parpunguan parmingguan na holong on, marningot panaonon dohot hamamate ni Tuhan Jesus, na mamorsan angka dosa dohot angka sahitna be. Amen. Ai haoto do hata na taringot tu silang i di roha ni angka na laho mangan. Alai haleluhon ni Debata do i di hita na dapot hangoluan. Antong, tabereng ma induk ni haporseaon i, jala na paujungkonsa, i ma Jesus na manaothon parsilangon i. Singkat ni las ni roha, rohana i, so dietong hita na roha, gabe hundul di siamun ni bangsa ni Debata. Tapaingotingot ma Ibana, na pataottaon silang i jala na paujungkonsa, asa unang marnaloja hita, jala asa unang mandate tondinta. Kristus do birubiru ni Debata, na pola mate tarsilang, asa malua hami sian gomgoman ni dosa dohot sibolis. Sai parrohai ma hami mamingkiri dohot mangkangoluhon panaonon ni Anakmu, asa taruli hami marhite sian i, hasesaan ni dosa dohot haluaon sian hamatean paduahalion. Asa dapotan hangoluan na saleleng ni lelengna hami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Anak haholongan ni roham. Amen. Patik ni Debata di hita. Bereng Tuhanmu di Sion. Tabereng ma induk ni haporseaon i jala na paujungkonsa. I ma Jesus na manaonhon parsilangan, singkat ni las ni roha, tohapna i hian so dietong i hailaon. Paingotingot hamu ma Ibana na pataottaothon paraloon sisongon i dompak Ibana sian angka sipardosa. Asa unang marnaloja hamu, jala asa unang mandate tondimuna. Dileai jala dipansing roha do Ibana, bahwa na songon pangae pardapotan dohot sahit Ibana. Pola dipaulihon halak tingkina maradophon Ibana, dibaen Ibana, jadi ndang pola dilanjuti hami Ibana. Tongon do angka sahitta dipusuk, jala angka pardangalanta do pinorsanna. Alai anggo rohanta mandok, Debata do maminsang, mamungkul dohot pasipal Ibana. Hape ala ni pangalaosionta do Ibana tartullang. Binahen ni hajahatonta do Ibana mabugang. Ingkon ampe tu Ibana do hape pinsangpinsang na gabe parhitean ni hasonanganta. Jala ingkon binahen ni bugangna do hape asa gabe malum hita hilala. Tung luhut do Ibana tahe lilu songon birubiru ganup marsinondang dalanna be. Alai hajahaton ni hita sudena dilehon Jahowa. marsipal jala gabe haporsuhon do ibana mamorsan dosa dohot manuhuk hau pinarsilang i. Lam leleng didalani, lam tu dokdokna do silang i dituhuk ibana. Pola martinggangan umporsan dosa na paporsuhon i. Alai ganup mardalan ibana, jala nang pe martinggangan ibana lam iborat ni dongan ni dosanta dipatuhuk ibana. Di saluhutna i, hibul do dipasahat ibana tondina tu Amana i. Tung so talup do hami pasobuhon Ho marhite osok ni arga-arga dohot partingkian i. Ale Tuhan Jesus, sai jajak ma haporsuhon i, asi ma roham di hami, sai jajak ma haporsuhon nami. Lam maniak do ate-ate marnida linsing-linsing na patamba renge ni parniahapan i. Naeng do dohot hami nian manuhuk silang i. Asa lumeang hilalam, hape tung so tuk do gogonami. Naeng do nian rampasonnami linsing-linsing sian tangan ni saudara. Hape linsing-linsing na patutu hami do i. Hape dilinsingkon do. Tung so adong do na boi tarbahen hami mangorui dokdok ni sitaonon i. Asi ma roham. Tung jalo ma panolsihon ni rohanami di toru ni patmi tu bugangmi. Sombaonku huhut tangisonku ma na tinaonmi gok ni ilu i. Ala jat ni rohangku na so tahatahon i. Alai tung sura pe sai mangandungi jala tumatangis hita. Jala tung sura pe boi tahuon sian simalolong ilu-ilu ala ni godangna. Ndada na gabe tuk i paneakhon sitaonon ni Tuhanta i. Ndada na naeng Tuhan i tangisononta alai dirinta, anakhonta dohot angka dosanta ma tatangisi. Tung sura pe disura rohanta naeng mangorui dokdok ni sitaononna i. Nda tung na tuk gogonta manuhuk dohot mamorsan silang i. Ai songon si Simon Kirene i, nang pe diurupi ibana manuhuk silang i, ndada na bagasan mudar ni Jesus. Ai dibuka do banta dalan yang baru, jala mangolu, sian iperipe i, i ma dagingna i. Jala adong do di hita malim na bolon, sigomgom bagas ni Debata. Dibahen i, tatagothon ma marroha na sintong di bagasan margogo ni haporseaon, dung dihurasi rohanta, unang be disorosori pangkorhon ni rohanta, jala dung dibuhi dagingta dohot aek na lias. Momos ma tatiop pangkirimon na taparhatopot i, ai haposan do na marbagabagahonsi. Marsiapoan ma hita, masipajuajuan tu hangoluan dohot tu angka ulaon na denggan. Unang tatadingkon parpunguanta hian, songon na hinasomalhon ni deba halak. Tung masipaingotan ma hita, jala lam i ma nian, ala lam jonok diida hamu ari i. Ai anggo hutangkup pardosa, Uhum na jorgot na masipaimaon dohot api ni haririmas siallangan angka na manalo. Sitompas patik ni si Musa di tonga do, anggo adong dua manang tolu sidari, so sian asi ni roha. Timbang hamu ma, sadia dumundok ma uhum mangonai tu jolma, na mandegedege Anak ni Debata, jala na mansoadahon muda parbadana, parhitean ni hagaleonna hian, jala na manoisi Tondi Parasirohaon. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na mambotosa. Amin. Soara sian Sion. Andorang so tahatindangkon haporseaonta, jumolo ma tangihon jala tapaimbaru di ngolunta hata ni Tuhan Jesus sian hau pinarsiahaan. Ale Ama, marpamuati ma roham mida nasida, ai ndang diboto nasida na binahen nasida. Dipahothot rohanami do, na tutu situtu do patokhop ni Jesus tu angka jolma na di toru ni sian i, tu hita saluhutna, dihomihon hita saluhutna. Situtu do hatangku tu ho, Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat hami tondi. Sirsir di pukul 3 botarina, disoarahon Jesus ma hatana, jala tangiang, dung didok i, tos ma hosana. Jongjong ma hita saluhutna. Nunga songon ulaon ni Jesus di portibi on, nunga monang Tuhanta i. Tutu do Ibana Jesus, Anak ni Debata, tahaporseai, tajangkon, jala tahaluhon ma saluhutna i. Ala ni i, rap dohot donganta sahaporseaon di sandok portibi on, tahatindangkon ma haporseaonta i, rap ma hita mangkatindangkon. Ahu porsea Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe gabean sian Tondi Porbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajang do Ibana di hau pinarsing, na tuat tu banua toru di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateatemuna dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, na marpungu di bagasan ari parningotan ni hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on, turpuk jamita di hita, i ma na tarsurat di Evangelium ni si Mateus, bindu 27, mamungka ma i sian ayat 45 sahat ro di ayat 46. Songon on ma hatana didok disi. Alai olat ni hos ni ari ro di pukul 3, holom ma sandok tano i. Alai tar di pukul 3, dipangiar Jesus ma soarana. Dianggukhon ma: Ale Amanami Debata, boasa tung tadingkonon ma ahu? Eli, Eli, lama sabaktani? Alai bege i, ninna na deba sian angka na jongjong disi, na manjou si Elia do i. Dung i pintor marlojong ma sada sian nasida, mangalap lili, dibutongi ma i tu naso, dipalohot ma tu tolong painumhon ibana. Alai na deba nari mandok: Pasobu ma jolo, taida ma manang na olo ro si Elia paluahon ibana. Alai diulahi Jesus ma marsoara na gogo, dung i tos ma hosana. Laos di na satongkin i, maribak ma hirehire na di bagas joro sian ginjang ro di toru. Dung i gumuntal ma tano i, marigat ma dohot angka batu mamak. Mungkap ma angka tano, dung i hehe ma daging ni torop na badia angka na modom disi. Gabe ruar ma nasida sian angka tanoman. Jadi dung hehe Jesus, ro do nasida tu huta na badia i, pataridahon nasida tu torop halak. Alai dung diida indo ni soldadu i rap dohot angka donganna na jumaka Jesus laho i ro di angka na masa i, mabiar situtu ma nasida ninna ma: Tutu do on Anak ni Debata. Alai adong ma disi torop boruboru na manatapnatap mandaodao, i ma angka naung mangihuthon Jesus sian Galilea, patureturehon ibana. Si Maria Magdalena ma sada sian nasida, dohot si Maria ina ni si Jakobus dohot si Josep, dohot ina ni angka anak ni si Sebedeus. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, mangihuthon taon parhuriaon sadari on, i ma halak, i ma parningotan hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus. Di sude angka na porsea di Tuhanta Jesus Kristus i. Jala songon di parningotan ni hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus, las ni roha do jumpang di sude angka na mangihuthon Kristus i. Ala marhitehite na mate Tuhanta Jesus Kristus, humongkop saluhut jolo aturan hamamate ni jolma i. Alai gabe hamamate ni Kristus do paluahon jolma sian saluhut dosa. Alani i do di bagasan turpukta sinuan, ndang tarbahen hita marlas ni roha. Ala na masa di bagasan tingki on marhitehite virus corona, na manggebiari do di jolma di tongatonga ni sandok liat portibi on. Patamba arsak dohot patamba biar di tongatonga ni manggohi las ni roha, di bagasta pe hita marsaor. Tongtong ma hita di bagasan las ni roha. Ala Kristus mate humophop hita. Alani i tong sian parningotan ni hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on, adong ma nang piga hal na ringkot sipahusorhusoron ni rohanta. Na parjolo, sitaonon ni Jesus di silang i, aturan sitaonon ni jolma. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Ndang marsabari na ginaon ni Tuhanta Jesus Kristus i laho paluahon hita sian dosa hamatean. Ditaon Ibana saluhutna hinsa-hinsa. Ditaon Ibana saluhutna rehe-rehe. Ditaon dohot puas di dohot ni na masa di hau pinarsilang. Jala di bagasan pangkophopon ni Tuhanta Jesus Kristus, na rade Ibana mamorsa dosanta di hau silang i, laos disi do idaon Jesus na tarsilang i, Ibana do sipalua i. Ibana do na mangusung sitaonon, jala Ibana do na gabe mangungkap di hita dalan, asa boi dapot hita haluaon. Jala laos marhite-hite panaononna i, hira sihundul dohot alam mandao. Jala di bagasan ngolu ni Tuhanta Jesus ala taporseai, jolma do Tuhanta Jesus i, na mangae porsuk di hatiha i, mangkilalahon panaonon i. Alani i do umbahen di bagasan na jumjum i jala tu Debata, hira na dohot alam na gabe mandao sian Ibana, hira na dohot Debata na paulakhon diri sian Ibana. Alani i do didok Ibana, Eli, Eli, lama sabakhtani? Di pandohan ni Tuhanta Jesus Kristus, ndada hadebataonna disi na gabe manaon na hansit i na so martaos. Alai disi ma dipatuduhon Jesus jolma situtu do Ibana, jala Debata situtu. Di bagasan hajolmaonna i ma Ibana mangae na porsuk i nuaeng mangido sian Debata, asa tongtong dipargogoi Debata. Unang ditadingkon Debata. Jala laos i do ra na naeng dohononna tu hita, di sude nasa parsorion dohot parungkilon na tadok di tonga-tonga ni portibi on, asa joujou hita tu Debata tongtong, pasahathon sude na tahoihoi, lumobi na masa na uas on, asa dipalua Debata hita sian i. Unang ditadingkon Debata hita, gabe so boi malua sian tonga-tonga ni hamaolon. Na paduahon, hamu angka dongan na naeng inonta marhite-hite turpukta on, laos tongana tu hita. Reaksi ni na jongjong i na manjaga pangajaran ni Tuhanta Jesus. Adong na mandok na manjou si Elias do Jesus. Adong na mandok na uasa do Ibana ala ni hansit na na tinaonna, ala ni marlojong i laho mambuat buat na hasot. I ma na sinondokonna tu liput dohot dolok laho mangalehon tu Jesus. Diparbaga-baga nasida do ala ni na so tartaon Jesus hansit na umbahen na gabe marsoara na gogo Jesus manjouhon tu Debata sude sitaonon. Hape disi do na umbahen haotoon ni portibi on, haotoon ni jolma tarpajar Tuhanta Jesus Kristus. Ndada ala ni dosa, ndada ala ni pangarahon, alai ala ni dosa ni portibi on. Jala molo mangae na porsuk pe Tuhanta Jesus Kristus, disi do naeng gabe panontonon ni Jesus tu sude jolma, asa sude jolma rade paubahon rohana. Ala ni do uasa ni Jesus di bagasan arsak dohot parungkilonna i, uas ala ni asa malua do jolma sian dosa. Jala laos marhite-hite i, molo so diantusi na jongjong disi na masa i na sinuarahon ni Jesus, naeng ma jolo tangkas diantusi asa gabe dibohatindanghon manang dia na masa i. Jojor do songon i ma halak ni jolma di portibi on, na olo marsoara mandok sidohononna so jolo tangkas diboto siala. Apakah ala ni na hansit do na tinaon ni Jesus umbahen marsoara na gogo Ibana, manang ala na asing? Laos songon i do na gabe di tonga-tonga ni ngolu ni jolma jumpang, Marsoara jolma mangkatahon na so nian tu sangkap, ujungna na gabe mambahen masa hagaol. Alani i ma naeng na jolo di bagasan ngolunta mamati, laho mandok sidohononta, unang sala hita mandok, gabe laos patupatu hagaol. Na patoluhon, amang inang, na naeng dohonon ni turpukta tu hita sadari on, tutu do Jesus Debata na mandongkon jolma sian dosa. Di hatindangkon na manjaga Tuhanta Jesus Kristus i, marhitehite alam na dohot panggoraon, na Debata do Jesus, i ma marhitehite alam na gogo na masa di hatiha i, pukul 3 dung mate Jesus, gabe masa hagaol, i ma gabe fakta patuduhon Jesus Kristus na mate i Debata. Molo adong pe di tongatonga ni portibi on na gabe mambahen perdebatan-perdebatan, taringot tu Jesus Kristus na so Debata, alai sandok di bagasan panindangion ni haporseaonta, tutu do Kristus Jesus Debata na ro tu tongatonga ni portibi on, laos marhite harorona i dohot marhitehite hamamatena i, gabe dilehon Debata tu saluhut jolma haluaon sian dosa i. Alani i marhitehite parningotan hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on, ditogihon do hita, parhophopon ni Jesus i mangkorhon haluaon di hita. Parhophopon ni Kristus Jesus i mangkorhon gabe sesa saluhut dosanta, asa i ma na gabe sialashononta di sude pardalanan ni ngolunta. Amen. Martangiang. Mauliate ma Tuhan, dipelehon Ho Anakmu Jesus Kristus sumongkop hami, asa malua hami sian dosa. Ndada di hagogoon nami umbahen marade Jesus sumongkop hami, alai ala holong ni roham dibahen i ma Tuhan, sai bagas huhirhon tu roha nami panaon ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, asa gomar hami manghaposi naung mate Ibana humongkop hami, jala hinorhon ni parhophoponna i gabe malua hami sian dosa nami. Tuhan, sai hatop saluhut manisia na di portibi on, na di bagasan biar dohot lomo sinorhon ni virus COVID-19 di tingki on. Sai lehon pos ni roha dohot panghirimon, na tongtong do Tuhan ndang na hohomho di tongatonga ni sude na tinopaM. Alani i ma ale Tuhan, palua ma saluhutna jolma na di bagasan sahit hinorhon ni virus i. Sai pamalu Tuhan, jala Ho ma na mangantahi pasohothon virus na masa di tingki on, asa boi hami Tuhan marlas ni roha mamuji pasahat Ho. Marhitehite asi dohot holong ni roham, tangihon ma tangiang nami. Amen. Laos di tingki na marende on ma tapasahat endeanta. Tatangiangkon ma peleanta on tu Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa unibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala simalohana ma ho. Dinompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.